Kikai niaratamatemangan taikai ki Ngudu ita si, larakai takuranagan sikatuaselangay sapathagiling kuinay. Tualay takai ki Takeserian, kai ki Isisiu. Lasiu kuta makanal kula laumumasi. Ay kaya sasanay, muasakarusang kula likapathagilan si, larakai nga taikai ki tinau si, lapacumuta silanga. Lakai suatangadan kai ki Sualubu kula Malasia kai kaya, lapela sia kai. Kikai satamatemangan kai Ngudui kula arakai takai nagan si langay ki kuinay. Muasakatulung kuinta pangimiamian si, lailikai kai ki 4月22日 si pathagiling kuin. Lakalaluka tulamun si, otaka mapapangalay, sanay lukuta kula 健保卡 si, lamu kai ki taisupat kai ki siubay ki kuinay. Idulu ta si, laikalaluka ta kuta pacumungan ta si, malata kuini laububu. 記得要帶健保卡到四大超商，用司機來做預購。那訂購完成後，就會列印一個帳單出來，就大家拿到一個小白單，那就可以去付款。 Kai Malasia kai ki Sualubu laya kai, ana tuman si, lapatualay kuini ki taitulu anu kula likapangimian si pakalededele si, lakaisa kai ki mapapangan kula lusiugu si langay kai ki sangitatametamangan si, laki kuini, lakai pikakuay kai kila tinau langay kula mundai kuini. La kula sivale, kikai 手機 kula langay, yaka kula dumane kula taungkayan kula taela. 好，那在這一次裡面呢，我們的手機、電腦網路的訂購也可以立即繳費。好，就不用我們上次是3天訂購3天繳費。好，像把這個程序讓它簡化來。 Kai lulangay kai sangitatamangan kai ki Ngudui ya, aruakadaduay nga kuini si, ay kikai ya, papualingalingaw mitaan ka mapapan, lumuasu kai ki 超商 kula lulilangay su kula zikang ya, tualay kai ki 4月22日, pakala ki 24日, la kula lumalasu kuini kucau kula laububulu kuini, la tualay kai ki 4月30日, pakala kai ki 5月13日, sulia pakapatulu.